Magwin. Hello, Makaraba. Makaraba tlankere. Ba le ska le bala di charger ka ra re tsore di phone ba di rekile ke ba sane go di charger. Ba ska le bala weather ya Gauteng. O rabiwa. Mo go a fisha makere. Eh. Ba ska le bala go tla le phefo ele ya kwantse. Aga ene mo go das. Ra ba fitla matla ba re tsara go a fisha. Nkare ene ke sama ga ntse go sentse re go dire bang. Ai. Ka re le sama no. Ha po re khotse ba re naga. Ke mo ka ba ska le bala di pavement mo go dust mo. Go tsa mothare e dust there mo gae. Ha da. Are pora. Ko re go tsa mothare ba tle pavement tse kwa go tsa mothare tsa bala monga nka re na kwa ba ya go ankereya. Jo pavement se kontiri weta sa se go le di chachara. Mo ba re ka go ntsha ba make tsona. ba re le toilet ka dintlo. Ba ska le bala di shower ro di ceiling Ba tsele tsona. go tsa motho wa kwa hey that's there wene sho ene mo go load shedding mo gae Ha le bana ba na ya ba itia. o ya ba itia Ya ba tsebe ya ba ska le bala di kerese mara ba tipsine ka selo ko ba bona mamenyanyeng o ba ja ka kuju o tse ma ga etsa go ja kerekele mahala ka mabili ya go tsa ba le holofetse ke re mo ene o wena a ba tle weekend ba sepele ba tlo ba di sola ka tja go solela Hospital le tsona. Yeah. ene ba tlo go re ba bile Pretoria ba bile Mamelodi ba bile hospital. stop rounding your townships to the nearest town. Stop it. Stop it right now. Sasha ke Sasha. Mamelodi ke Mamelodi. Pretoria ke Pretoria. Stop rounding what? Stop rounding off your villages or ke the township to the nearest town. Yay. A ke jule ga nkwana just because go le plaza kwa. Ke tsaletse da. Bola. They must stop it. Why? Ana ke phumile ka tsara pa.